Mơ̆ng anai tui ayŏng adơi gơmơi ră ruai kơ tơlơi hơdip rĭm čô tơpul mơnuih. Ayŏng adơi plơi pla, Jrai New Free anai thâo kơ hrơi anai kiăng abih bang gơmơi brơi biă, gơmơi brơi kiăng tơlơi video. Rĭm čô mơnuih hơdip yua dah gir kơ mă bruă, kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Laih lĕ lui sang anŏ, lui ană ƀiă, đa lui plơi pla, ƀu thâo djă bruă tơdah. Yua kơtưn, samơ̆ tơlơi kơtưn anŭn lĕ, tơdah abih bang bruă, tơdah ta ƀu thâo yua ôh anŏ ta kơtưn anŭn jing tui đač mơ̆n tui đač. Yua anŭn tơ kâo brơi ih lăng tơlơi video anai, wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi kơtưn anai. Hiư̆m pă lĕ, pơtô ñu, ta mĭn, ta mă bruă, ta hmâo prăk, ta blơi dêh. Hmâo prăk ta ngă sang. Hmâo anŭn ta mĭn djăp. Tơdah ta ƀu thâo pơyơr kơ ană ƀôn sang, tơdah ƀu thâo djru ană ƀôn sang. Ƀu hmâo pha ră ôh, Ơi Adai samơ̆ kơ lĕ abih bang. Anŭn brơi lăng, lăng bit tơlơi video abih bang. Anai. Yơh. Rŏng anai. Brơi dêh ta. Brơi dêh prai. Lŏn brơi. Djăp pŏk, djăp, djăp. Thâo ƀuh ƀă, lăng ƀă, ƀă. Rŏng sah, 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 rŏng sah lăng. Anŭn tơlơi pơdah anŭn pơkiăng ih ƀuh. Anŭn tơlơi hiư̆m pă anai ƀing ta kiăng. Rŏng sah anŭn, anŭn juă rŏng sah. Ngă hmâo lĕ čang hmâo dơ̆ng, hmâo lĕ čang hmâo dơ̆ng. Ƀing tơnap rŏng sah. Juă ngă, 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 ngă. Rŏng sah anŭn. Rŏng sah anŭn tơlơi hmâo lĕ hŏ. Tơlơi, tơlơi hmâo lĕ hŏ. Ngă ñu hmâo tơlơi hmâo lĕ hŏ. Tơlơi dŏ ñu hmâo lĕ. Samơ̆ tơlơi ñu hmâo lĕ rŏng sah. Anŭn ih lăng tơlơi video anai ƀă ană ƀuh, kết luận ñu, ta thâo ƀing rŏng, ƀing rŏng, ƀing rŏng, ƀing rŏng. Ñu, ta lĕ, ƀing ƀuh khŭt. Ta ngă sang blơi dêh, samơ̆ prai. Ƀu hmâo ngă nao. Anŭn ih lăng ƀă, ta tơlơi lŏn čar ta. Ƀu hmâo ƀă, ƀu răng, ƀu răng, ƀu thel. Prai sang hmâo dêh, ƀu răng blơi dêh. Ƀu răng blơi dêh. Tar ƀar. Anŭn tơlơi gir ană mơnuih ta anai, ƀing ngă jơlan anai, ƀing ngă jơlan jăk. Yua anŭn anai mĕt wa, ană tring ƀuôn sang, tui ih ƀuh laih tơlơi video kâo mơ̆ng dah tui ayŏng adơi kâo mơ̆ng anai, hiư̆m pă lĕ, ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆. Yua anŭn yua lu mơnuih ƀơi lŏn anai, kơtưn kơ bruă. Čuă ngui ayŏng adơi kăn hmâo lơi. Nao gôp, nao tui čuă, laih dơ̆ng gum gôp kiăng djru kơ ană ƀuôn sang kăn hmâo, kơtưn kơ bruă. Samơ̆ djơ̆ hrơi mơnit, kơnơ̆ng ƀu hăng hĕt ta đôč. Laih dơ̆ng, lŏn pưk jing ƀơi mông anai ƀing kâo dŏ abih bang. Yuan yua lĕ, sa hrơi tơ lĕ mơsĕ Yuan yua, ƀu hiăp Yuan lĕ. Hai bàn tay trắng đôč yơh. Tay trắng. Ƀu hmâo sa mơta đôč. Yua anŭn tơlơi hơdip lŏn ala kơ tŭ yua. Yua dah dram gơnam lŏn ala, ƀing thâo yua hmâo thâo reh tơlơi dŏp tơdruă sem. Samơ̆ dram gơnam kơ ta ngă hiam. Dram gơnam kơ ta thâo pơyơr kơ ƀuôn sang, dram gơnam kơ ta thâo tŭ jum mơnuih ƀun ƀin. Tơlơi anŭn či dŏ ta nanao. Ta đăm mĭn ôh, arăng brơi prăk kâo 1 tỉ, 2 tỉ, kâo djă, kâo mơak ai. Tơlơi bơni anŭn yơh yôm. Anŭn kiăng ta lĕ. Anai ñu tơlơi anai, anai ñu ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh, djơ̆ čô ih lĕ lu mơnuih ih. Kơtưn kơ kiăng tơlơi pơdrŏng sah. Samơ̆ tơlơi pơdrŏng sah ƀu dŏ dŏ ta. Khă dah ta pơdrŏng anŭn mơ̆ čang čê ih dŏ čang čê anai. Samơ̆ tơ ta djai. Kơnơ̆ng ta pơthâo djă, blah ao kơ thâo djă lơi. Yơh, yơh. Arăng pơhrŏm sum ao kơ ta. Ƀơ̆ng ta pơthâo mơ̆n. Pơthâo mơ̆n. Sum siat, sum hĕ. Lao hĕ. Ƀơ̆ng nao pơdai. Anai tơlơi hơdip dia anŭn, ƀơi trung lŏn lŏn. Čang čê ta lĕ ta dŏ ti ƀơi ti dŏ pĕ rông pĕ ta. Čang thâo khăp pô anai, thâo pap pô adih. Yơh, yơh. Čang thâo čuh pơđôm pô anai, anai kŭm tŭ pô adih. Ta hmâo tơlơi đaŏ anai, anŭn tơlơi đaŏ čang thâo čuh pơđôm kŭm tŭ anai. Thâo, dah lĕ sa čô kơtrat, sa čô kơƀah. Ta thâo pơkhan hrơi. Ta ngă sa čô hmâo anŭn ang đĭ, tơ anŭn sa čô anŭn kơ ning rơngot. Ngă rơngot mơ̆n. Kơ ƀu thâo hmâo anŭn kơ rơngot yơh kơ. Pô ƀu thâo hmâo, pô rơngot anŭn ñu hmâo ih dih. Pô hmâo prăk, hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Ih dih ta. Tơ hrơi tơ ñu kông hrup, pô ƀu hmâo anŭn. Dram gơnam anŭn mơ̆n. Pô tơnap anŭn mơ̆n. Anai ƀing ƀing mơ̆n, wa kông tuan ta yơh ta dŏ pơ Thái. Thái anai. Brơi dua anai. Mă pơ anai. Tơ ñu lĕ abih bang wơ̆t ƀơi lŏn tơpơ̆ adih yơh. Năm brơi. Yua ƀing ta, ană plơi pla ƀôn sang ta, trem mrâo, ta truh mơ̆n anai. Mơ̆n ta thâo čuă ngui, thâo gum gôp ta rai, pô dŏ hlâo, ñu thâo ƀuh, pap jang ta ƀing trem mrâo anŭn. Yua pô sang jĕ, ta sang anŏ. Jĕ giăm ƀơi anŭn. Đăm lui raih hă, tơdruă ta. Anŭn yơh. Đăm ƀuh, lĕ pô anai, anai, pô anŭn, anŭn. Anŭn pĕ arăng ƀơi lŏn lan, ngơ tih arăng pơčrah ta. Yua pơkah ta. Pơtah ta. Ta rai pơ anai ta thâo abih bang ƀing ta, ta jing sa lĕ, ta tơ ta đuaĭ gơ̆p, ta ƀuh lĕ tơlơi arăng ngă čăm piêng ta đuaĭ lu. Yơh, yơh. Ƀơi lŏn lan. Rai pơ anai ta čang mă tơlơi khăp, tơlơi pap. Lĕ ta truh pơ anai ta lŏn lan ta ƀu dưi ngă ôh. Ta truh pơ anai ta dưi arăng brơi tơlơi ngă, ta dưi ƀut, dưi ču lôm, dưi gôp anai rai. Anŭn tơlơi abih bang mơ̆ng drơi jăn ta, abih bang ta ƀut anai rai anŭn, ñu jing kơ dŏ yơh mơ̆ tơlơi mĭn ta. Anŭn mơ̆ drơi jăn ta. Lĕ ƀuh ta anŭn, anŭn mơ̆ abih ta anai ta mơ̆ pran jua anŭn. Ñu jing sa, jing mơ̆ kơ dŏ mơ̆ tơlơi mĭn yơh. Lĕ čô pô ngă mơ̆ čô pô čư̆, čô pô ê anŭn, thâo jing yơh. Čô pô mơta. Anai abih bang ta anŭn tơlơi kơ anŭn yơh, ñu ƀơi phai anŭn anai, ƀơi phai adih, čang ta thâo pran jua. Čang ta ƀut. Ta čang ču lôm anai rai. Ƀu sa čô rai, mơ̆ tơ čô hlâo. Čô thâo mơ̆ tơlơi mĭn leh. Sa čô leh, thâo ƀuh tơlơi arăng, tơlơi anai dih leh. Ta ƀuh lu lu leh, ta brơi dih. Anŭn yơh. Yua čuă ngui mơ̆n. Yua, anŭn. Ta ƀuh anai, ta ƀuh anŭn. Anŭn ta čang ƀuh, ta kơ bruă anŭn, lui. Ta khua leh. Anŭn ta rai pơ anai plih kơ bruă ñu leh. Ta plih kơ bruă ñu, ƀing kơ đe, Yang Yêsu leh anai ñu leh. Anai kâo tha leh mơ̆ thâo plih kơ bruă anai. Yang Yêsu leh kơ ñu plih kơ bruă. Anai ta rai, ta čang ta plih anai. Čang ta mơ̆ tơlơi khăp anai. Ta dŏ kơ Việt Nam ta hrăm tơlơi khăp arăng čăm piêng ta krư̆ kơdal ta. Truh pơ anai tơlơi arăng brơi tơlơi tơ yua lĕ, anŏ mă kơnuk kơnua ƀơi anai. Brơi ta gum gôp ƀơi, mơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap ƀơi, ču lôm anai rai ƀơi. Mơ̆ brơi čô ƀĕ, mơ̆ brơi ƀơ̆ng čô ƀĕ. Tơlơi anŭn, kơ tơlơi kơ ƀuh kơ wơ̆t met wa kơ dŏ čar Mi ăt kơ mơ̆. Ƀing kơ thâo ngă, thâo pơ̆i, thâo mơjah đĭ anŭn, ta đăm lĕ, ta pơ̆ng ta, ta bơni, ta ču lôm, ta eo lĕ, ta ƀu dưi nao. Ta gum gôp ta rai. Ta truh nao, ta pơ̆ wơ̆n thơ, tơdah ta lĕ, ta tơnap thâo mơ̆ dih đĭ, thâo mơ̆ ƀu dưi truh anŭn. Ta đăm lĕ, pô anai lĕ, pô anŭn. Ta gum gôp, ta ču lôm ta rai. Anŭn tơlơi anŭn, ta kơ ƀuh, ta met wa kơ mơtuan. Ta anŭn ta rai anai, ƀu lĕ, yua ta lĕ, ta brơi, yua ta brơi dih anŭn, ta rai anai, ƀu lĕ ta lĕ, ta dŏ hlâo, kơdrăm hlâo, yua jơ̆ng lĕ suăt pô tao ƀơi em črôm kơdrăm hlâo. Ta mơnuih mơ̆ tơlơi mĭn. Ta rai anai, thâo kơ ƀuh, kơ ƀu arăng, čang tơlơi mĭn, tơlơi ƀôn sang ta ih. Anai anŭn ta rai. Lý do anŭn ta rai. Tơlơi anŭn ta kơ ƀuh. Dua, čem. Kơ met wa kơ mơtuan ta. Yua mơi ƀuh čem, mơi ƀuh, mơi kông năk mơ̆n ƀing ih, ƀing ih mơ̆ thâo lŏm mơ̆ đưm đă đă tao. Tơlơi tơdah mơ̆ng lŏn ala, tơlơi tơdah ngă, tơdah arăng sua lŏn ala ta, ƀing ih met wa kơ mơtuan mơ̆ng đưm. Mơi kơnơ̆ng kơ mơi ƀu, lĕ anŭn truh mơi mơ̆ tơlơi đaŏ anai kơ mơi thâo mơi ƀuh. Tơlơi anŭn mơi phai đĭ, mơi kâo đĭ. Mơi mơ̆ ƀuh čem ƀing ih, tơlơi mơi ƀuh kơtang kơ ƀing ih yơh. Mơi lĕ anai čang kơ abih bang met wa kơ mơtuan ta čang ƀuh sa pran jua, thu đĭ. Thâo plih. Thâo plih. Lĕ ƀuh met anai, lĕ anai, ƀuh met ti lĕ anŭn, lĕ ngă anŭn ôh. Arăng ruh ta, Yuan klin anai ruh ta. Ƀing ta lĕ, năk ƀing ta sai. Ƀuh čar ti čar Thái, čar Campuchia. Ƀuh ta lĕ čar ngơ ta. Tơlơi anŭn ƀuh kơ dua, tơlơi met wa kơ mơtuan. Yua anŭn met wa, ih ƀuh leh kơ tơlơi pơmĭn, tơlơi mơču kơ sa anŭn anai, leh dơ̆ng wơ̆t kơ bruă ngă ñu hơdip mơ̆ng plơi dih. Yua lu mơnuih met wa ană mơ̆n ayŏng adơi plơi pla ta, dŏ pơ Thái, dŏ pơ Mi, dŏ Campuchia, lu čar mơkăn dŏ. Pơmĭn dŏ kơ pơdrŏng sah đôč. Yua kơ tơlơi kâo khẳng định, tơlơi pơhiăp Yuan, pơhiăp Yuan biă pap jĕ ayŏng adơi, Yuan biă lĕ kiăng pơdrŏng sah. Yua kiăng pơdrŏng sah, leh tơlơi đuaĭ hyu, tơlơi čuă ngui ayŏng adơi kăn. Kăn mơ̆. Leh dơ̆ng pơmĭn, rai pơmĭn kơ mă bruă Thái. Dŏ pơ Mi, pơmĭn kơ mă bruă Mi yơh. Bruă dih ƀu thâo, wơ̆t phŏng dih ƀu thâo, wơ̆t phŏng anai ƀu thâo. Mơ̆ arăng lĕ, ô, ñu ô tui, mơ̆ a, a tui, kơnơ̆ng đŏk tui kơ arăng đôč yơh. Tơlơi krŭ, ñu krŭ tui mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă tơhnal krŭ. Yua anŭn, tơlơi kơsem, ta kơsem lăng, tơlơi ta pơhiăp krŭ, krŭ mơ̆n. Pôl lĕ đăm pôl lŏp anai. Đăm pôl ta, ô, ta thâo ta đăm pôl nao hyu. Sa nao đih. Ƀu nao lua. Anai thâo ƀuh. Nao lua nao đih. Sa lĕ. Phao lĕ, hră lĕ, ƀu hmâo pơnăm ôh, phao ƀu hmâo boh. Arăng hmâo phao, hmâo ih tơlơi krŭ. Ƀu hmâo tơlơi phao, hmâo ih tơlơi krŭ boh ta hmâo. Ƀu hmâo. Čim thâo ngă. Sa ƀing mơ̆n anŭn. Ƀing mơ̆ lĕ krŭ ta krŭ đôč mơ̆n, mơ̆ lĕ arăng đăm pôl ta pôl đôč, mơ̆ arăng lĕ ta hmâo phao ta hmâo đôč. Anŭn ta lĕ hmâo phao. Arăng krư̆ sang krư̆ hmâo, sang krư̆ kơ hmâo, sang krư̆. Ƀu thâo sang krư̆ anai hiư̆m pă kơ sang krư̆ anŭn. Yua anŭn arăng krư̆ ta. Sang krư̆ anai hiư̆m pă, thâo gum gôp mơ̆. Sang krư̆ anŭn hmâo tơlơi kơjăp kiăng kơ đĭ čar mơ̆ sang krư̆, ƀôdah sang krư̆ arăng mă krư̆ jing tơlơi. Anai abih bang met wa khŏm tuan, mơ̆ tơlơi pơplư tơ yang tơlơi, mơ̆ ta tơlơi anai, 25 ih. 2023. 23. Tơ blan anai, hrơi 25, blan 7. Yua tơlơi abih bang bruă yang tơlơi met wa khŏm tuan, ta anŭn yua tơlơi ƀuh jam, tơlơi lĕ wĭt lĕ nao. Tơlơi pơdrŏng sah rai anŭn čang hmâo dih, čang hmâo pơk hmâo sang, sai wĭt lŏn ala dih. Anai ta ƀuh pơmrŭ pơtŏn anai dih. Tơ thai rai ƀơi dih. Tơ rup anai, anai, tơ anai anai. Ƀuh đôč đač mơ̆. Anai ƀơi ah. Anai, anai. Rup pơdrŏng sah anai, kar abih. Anai ta nao pơ čar Mi, sa wĭt čuă sang, anai biă prăk, bruă prăk čuă anai ta ƀơi sang anai. Ta čang yơh, abih bang ta ngă bruă hmâo prăk ta ƀuh thâo. Yơh, ta ƀuh ta ngă, ƀuh ta thâo min. Anŭn. Anai dua tơ̆ng klâo tơ̆ng pâo, tơ̆ng brơi tơ̆ng dih, tơ̆ng anai, lu mơ̆n kơ tơ̆ng Thái anai. Kŏn dơ̆ng pơkŏn lĕ anai. Anai, anai, bruă anai, truh anai, anai, ta, či, ta, anai, anai, tơ̆ng prăk anai. Yua ta pơđa ôh, anai ta rai. Pô anŭn, anai, yang čăp yơh pô. Anai, ta, ta lĕ ngŏt, ngŏt, pơña kơ tơ̆ng anai, tơ̆ng anai. Yua anŭn, anai, ayŏng adơi, met wa. Ƀuh kơ tơlơi anai, tơlơi anai, kơ anŭn, anai, ayŏng adơi ta ƀuh. Ƀu dŏ tị nạn mơ̆n anai. Tị nạn, ta ƀĭt mơ̆n. Yua anŭn ƀu djơ̆ čô ñu ôh ñu. Yua čô ñu ôh, lu lah. Mơ̆ng Việt Nam kơ kai. Hiư̆m bruă anai hmâo sĭt mơ̆n ñu lĕ. Dua ta kơ ƀĭt či. Ƀĭt či. Ñu lĕ tlam kuah lĕ nao pơ hma, wai bơnai čep ană ñu. Ƀu ayŏng adơi ta, pơlah, pơlah tơ pơ Mi, nao văn phòng pơ Mi dih, u krao lui, sơi ñăm ih. Ban tơkai tơngan ih rơbat, nao văn phòng anai, nao văn phòng dih. Ƀu ta lĕ tơkơn kơ arăng dih yơh. Anai ană bruă anai hmâo sĭt pô. Ƀu tơdah ôh hmâo sĭt hiư̆m pă lĕ thâo ta thâo jing mơnuih lĕ. Ta lĕ jing mơnuih pô keh găl pô lŏn. Ta jing người dân bản địa Tây Nguyên. Ƀu hmâo lĕ ƀu djơ̆ ƀu hmâo sĭt, hmâo sĭt. Lŏn ta sĭt, hma ta sĭt, sang anŏ ta sĭt. Ta ƀu djơ̆ nao wai lŏn Hà Nội, nao djơ̆ dŏ lŏn pơ Prăng ôh. Yua anŭn ta thâo krăn ta sĭt yơh. Anŭn lu kơ hmâo pơhiăp mơ̆ hăng ƀing tơpul Yuan, tơlơi răm brơi. Yua čô dŏ mơ̆ng čar tač rơngiao, čar bruă truyền thống, tĕ ih kơ tơlơi pơdah đĭ, tơlơi pơhing anai. Hoa Kỳ dih. Ñu lui hiư̆m pă, ih hil mơ̆ kơ Yuan. Anŭn ñu mŭt đĭ, ñu tăt kơ hơi kơ ta. Ñu thâo lĕ ta hil kơ ñu, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ñu thâo. Ih hil mơ̆ kơ Yuan. Tơdah ta ƀu thâo lĕ ôh kơ hil yơh. Ta thâo mơ̆. Sa lĕ ta ñu lĕ ta thâo ñu thâo krăn ta lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ. Hiư̆m ta lĕ, tơlơi Yuan lĕ, mơi ƀu hil ôh. Yua kơ mơi ƀu hil kơ Yuan. Mơi lĕ sa čô, mơi thâo krăn Ơi Adai mơ̆n abih bang kơ Yuan. Leh dơ̆ng, kơ mơi hil kơ bruă ñu ngă. Bruă ñu ngă, krư̆ ană. Ñu ngă ană bruă kơ ñu ngă lĕ. Djai ƀôn sang ta anai, mă lŏn ala ta anai, tŭ juă ta ta hil. Ƀăt kơ Yuan ƀơi ka, kơ ka Yuan Bắc, ƀôdah Yuan Nam. Yuan Bắc ñu mơ̆ ngă sat ta, ta mă kơ ñu, mă kơ ñu. Yuan Nam ñu ngă sat, ngă ƀơi kơ ta, ta hil kơ ñu mơ̆. Yua anŭn dua pô Yuan anai abih bang. Ta hil sel samơ̆ ta hmâo hil kơ mơnuih ñu. Ta hil kơ bruă. Bruă ñu ngă. Bruă ñu ngă. Tơ či ƀai yă čô ta ngă pơ̆i brơi anŭn ăt. Ăt mơ̆n mơ̆n lĕ. Ăt mơ̆n mơnuih kơ la. Anŭn yơh. Ăt mơ̆n lĕ mơnuih kơ la. Tơlơi lĕ yua ƀai čô anai soh anŭn. Lĕ thâo tâo blang, thâo tơña tuah ñu anŭn. Ta hil mơ̆ ta đuaĭ mơ̆ anai. Đuaĭ mơ̆ lŏn ala ta mơ̆ anai. Đuaĭ ôh. Ta hil tơ ñu krư̆ met wa khŏm tuan ta anŭn. Mă lŏn ala ta. Mă lŏn ala ta. Pô lĕ ta mơnuih pô lŏn lĕ quyền lực ta tơmơ̆. Lĕ ñu anai git gai ta. Mơtŏm blang ta. Mơtŏm blang tŏ mơ̆. Tơ mơ̆ ngă tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆ rồi. Mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆ ta. Anai kơ lĕ abih bang met wa khŏm tuan ta ƀar, ta Thái, ƀar ta Mi. Ta đuaĭ rai pơ anai anai, ƀiă ta rai pĕt, ƀiă jŏng lĕ ta. Brơi ta rai ta thâo krăl ta. Lĕ ta rai pơ anai lĕ arăng krư̆ ta. Arăng čăm ta, arăng mă lŏn ala ta. Arăng ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀu ta tui tlaih pơ anai lĕ anai. Ta lĕ ăt ta wơr bĭt hĭ. Ƀu ană plơi pla ƀing ta tŭ, ta tŭk sang krư̆. Ñu truh kơ tơlơi djai anŭn. Ih ƀu ngă hĭ thâo pô arăng rŭ brơi nua lĕ. Ih thâo gač hĭ hŏ. Ƀu ƀing dŏ đa, đa kơ dui truh jŏng ta đuaĭ rai pơ anai. Ƀu ƀing ană plơi pla ƀôn sang ta tŭk sang krư̆ ta dŏ Việt Nam ti anŭn. Ta djai hĭ. Đa djai hĭ đa. Ƀu anai ta ngă lĕ. Ta dui truh pơ anai ta thâo pơmĭn yơh, pơkŏp yơh. Anŭn kơ ta anai črŏng sai yơh, anŭn kơ yơh mơ̆ thâo či. Ta kâo pơ anai ti arăng thâo krăl. Yua anŭn anai pah pah biă kơ tơlơi kơmơi ruă wê, kơ yang tơ kơmơi anai lĕ. Ta abih bang ƀôn sang ta, brơi ta thâo krăn. Ta hlơi ta jing. Yơh, yơh. Ta lĕ jing ană čô Ơi Adai. Čô Ơi Adai. Pơhmô ta lĕ jing, pơhmô ta mơnuih gah čar hŏ, mơnuih gah čar ta, ta hmâo amĭ hmâo ama. Yơh, yơh. Tơdah amĭ ama ôh dăm, ôh nô, ôh mŏ, ih nao pơ hma dih wĕ. Ñu pơđar anai hmă yơh, ñu lĕ ih nao pĕt pơ hma mơ̆ lah. Anŭn yơh. Ñu kiăng ta nao lăng ia anai. Nao jik rŏk anai ñu kiăng. Rŏk. Samơ̆ ta nao pơ hma, ta nao pĕt, ană ƀiă nao pĕt hĭ pơ hma dih. Lăng ia wă lăng jik kăn jik tơ pĕt hĭ, hiư̆m pă. Ta sa čô amĭ ama ta ăt. Ñu wĭt mơ̆. Hiư̆m pă ta kuai ñu. Ta đaŏ Ơi Adai kar kaĭ. Ơi Adai brơi laih ta. Ia đuaĭ ta brơi ta truh, ta truh čar Mi. Lĕ đa truh pơ Thái, đa truh Campuchia, lu čar mơkăn. Ơi Adai kiăng ta pơdah kơ bruă ta tŭ juă ta ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ Ơi Adai kiăng ta rơpĭt ôh. Ƀu djơ̆ Ơi Adai kiăng ta lĕ nao mă bruă arăng ôh, ngă hlŭn rŏ. Ơi Adai kiăng ta hmâo tơlơi rơgơi. Hmâo tơlơi gum gôp, hmâo djru kơ ană ƀôn sang. Anŭn Ơi Adai kiăng. Ih ƀuh anŭn mơ̆ hă? Ƀuh anŭn yơh. Anŭn ta rai tơnai mơ̆ yơh, arăng tơlơi arăng dưi rông kiăng ƀơi ta. Anŭn yơh. Ta thâo hluh pô anai tŭ kiăng rông ƀơi ta. Ƀu ta rai truh tơnai anŭn arăng čem brơi ta tŭ pơmĭn. Anŭn arăng tŭ brơi ta tŭ pơmĭn. Arăng čang mơ̆ ta bruă ta hrăm, bruă ta ngă lĕ anŭn. Arăng tŭ rông kiăng ƀơi ta anŭn. Ƀiă arăng mơ̆ pô kiăng ƀơi ta anŭn. Ta nao ƀiă, arăng nao ƀiă. Anŭn yơh. Arăng dăp mă ƀiă ta. Arăng kiăng ƀơi ta, arăng rông ƀơi ta, tŏm blang ƀơi ta. Arăng tŏm blang brơi ta ƀơi anai ngă bruă mơ̆ prăk kăk. Lăm kơ ñu pơmĭn. Tơlơi anŭn, anŭn ta thâo, anŭn ta lĕ. Anŭn ta lĕ anai ƀiă lĕ anai tơruă kơ ñu, brơi ñu pơmĭn dơ̆ng. Brơi ñu thâo gum dơ̆ng, plih dơ̆ng. Yua tơm brơi tơm plih anŭn. Mơ̆ng đưm đă lu, met wa khŏm tuan lăm mơ̆ng lĕ ngă prŏng ngă thâo bĕ. Tơlơi hrơi tơlơi hrơi ur tiô hrơi 10 blan 7 anŭn. Tơlơi ƀing tơdet tơ ñu lĕ tui nao. Nao mơ̆, tui ƀing tuan ƀơi nao. Ƀu lĕ ƀing lĕ ƀu prŏng prŏng ƀơi pơnap črăn. Lĕ djơ̆ ngă anŭn. Ta či pŏk phel anai phel adih. Lĕ ƀing kơ thâo ngă lĕ ta pơm ta. Lĕ ƀing tơdet kơ ƀu thâo kơ tui nao mơ̆ kơ čang kơ lŏn ala kơ. Khăp kơ ană plơi pla ƀôn sang kơ adih. Ƀu ƀing djai ƀơi sang krư̆ ƀơi adih, ƀơi Việt Nam lŏn ala kơ adih. Ƀing dŏ sang krư̆ hĭ anai dŏ. Tui nao čang kơ lŏn kơ. Ñu đa ƀing tha lĕ pŏk pơm phel pơm ta pơm. Yua lĕ kah nam khe djoi ta. Anŭn yơh. Mơ̆ yơh, tơlơi tơm tơm tơm. Rơngot mơ̆n lah. Rơngot biă. Rơngot mơ̆n. Yua lĕ mơi kơ pŏk anai, yua lĕ pŏk kơ ih, pŏk kơ Yuan klin djai ta. Hiăp pơmôtô abih bang kiăng thâo krăn. Lĕ anŭn ƀing ih dŏ pơ adih anŭn, čang kơ thâo gum gôp. Čô anai tŭ anŭn tŭ, anai lŏn ala tam ăt, ai tiê, krap kơ ta. Anŭn yơh. Anŭn, ta năng khŏm, ƀu kơ. Yơh, yơh. Ƀu kơ ƀăng, ƀu kơ. Kiăng lĕ ñu ƀu pơsô anai kăn kơ anai čô. Anŭn yơh. Kăn sĕ sĕ. Mơ̆ ñu lĕ kiăng lĕ tơkơn arăng pia anai, ƀu čai ƀu pă tơ ƀu hra lu, ƀu pă đôč čih. Yua thâo lah anai ƀu. Dŏ tŭ dih yơh, hra lĕ meo ƀơ̆ng, lĕ ƀơ̆ng, lĕ ƀu pă kah. Anai anŭn brơi ta lĕ tơ ƀu pă. Yua anŭn anai, ta ƀuh laih, dua ayŏng adơi mơ̆ tơlơi čun abih mông laih ayŏng adơi. Pap ñe, Jrai New Free anai mơ̆ thư mơ̆ mĭt mông mơ̆ đung lung dong ayŏng adơi. Anai ta ƀă anai ta ƀuh laih hŏk ăt anai ta lăng.